Su atención, por favor. Esta es tercera llamada. Tercera llamada. Comenzamos. Si a cualquier hombre dijesen, alguna fiera inhumana te dará muerte, escogiera buen remedio en despertarla cuando estuviera durmiendo. Si dijeran, esta espada que trae ceñida de ser quien te dé la muerte. Vana diligencia de evitarlo fuera entonces desnudarla y ponérsela a los pechos. Si dijesen golfos de agua han de ser tu sepultura y monumentos de plata. Malicieran darse al mar cuando, soberbio, levanta rizados montes de miel, de cristal, crespas montañas. Lo mismo te ha sucedido que a quien porque le amenaza una fiera la despierta, que a quien temiendo una espada la desnuda y que a quien mueve las ondas de una borrasca. La fortuna no se vence con injusticia y venganza, porque antes se incita más. Así, si vencera guardas la fortuna, ha de ser con precaución y templanza. ¡Ay, feliz de mí! ¡Oh, cielos! ¡Cesa este horror! ¡Quien sea! ¡Abra esta puerta! ¡O a manos de mi furor muerte me daré yo misma! ¡En esta cárcel estoy desde que nací! ¿Por qué? Yo te anuncié que a un rey glorioso con cruel amor le tendrías y que al fin le mataras sin honor. ¿Fantasmas? ¿Sueños? ¿Verdades? ¿Te importa que mi ambición diga que ha de despeñarme del lugar más superior si para vencerla a ella tengo entendimiento yo? ¿Olvidas tu nacimiento de espanto, asombro y horror? No olvido mi nacimiento de espanto, asombro y horror. Una especie de bastardo, amor. De amor mal nacido, de la violación de un necio fui concepto. ¿Cuál será mi fin, si este es mi principio?
Muerte dio mi madre al necio con su acero y sola al monte se salió, temiendo más la opinión que su peligro. Y en el más hondo retiro pidió ayuda, que al parto vino tarde o nunca vino. Pues, víbora humana, yo rompí aquel seno nativo, costándole al cielo ya mi vida dos homicidios. A los últimos alientos de mi madre, a mis quejidos, acudieron cuantas fieras contiene el monte en su asilo y cuantas aves el viento, pero con fines distintos. Las fieras guardarme quieren en sus grandes vientres vivos. Las aves me dan refugio trayéndome a este sitio. Así en aquesta prisión tantos años he vivido, sin que sepa más que aquello que el ave enseñarme quiso. Y como en la lengua asiria, quien dijo pájaro dijo Semiramis, este nombre me puso, por haber sido hija del aire y las aves, que son los tutores míos. Lazos nudos serán tan fuerte que solo le desate. ¿Bien?
¡La muerte! De mil contentos llena, no haga a recibir la enhorabuena me ofrezco yo, menor. Porque a ninguna persona toca más vuestra fortuna. Dadme a besar la mano, si merezco favor tan soberano en esta despedida. ¿La mano? No. ¡Los brazos! Y aún la vida. La merced que os ha hecho el rey, menor invicto, ya mi pecho por propia reconoce. ¡Largas edades vuestra edad, Talos! ¡Dame gran señor Dumelo! ¡Oh, Irene divina y bella! ¿Bien este favor merece mi amor? No me lo agradezcas que una pretensión me trae. ¿Qué habrá que negarte fuera? Sin saberla la conservo. Y ahora pues. ¿Ya te acuerdas que en la batalla de Lidia quedé en el campo por muerte? ¿Que me dio vida un soldado y me llevó hasta mi tienda? Pues este soldado ahora servirte, señor, intenta la corte y pretende que un gran honor le concedas. Dile al valiente soldado que a mí no anuncie quién sea y conforme a su persona oficio en mi casa tenga. Después de haber gran rato caminado, cuando lejos del campo estar juzgado, viendo el bruto del peso fatigado, pues cómo no, si a todo me llevaba. De una áspera montaña en un trincado me apeo, y en un tronco que allí estaba le ardiendo, pues al ver su furia inmensa, no es poco don el oso en recompensa. Arrójome en el suelo y suspirando, que es el mejor idioma de la queja, cerca de mí. Estancia examinando, oigo una voz que mísera se queja. Por entre la espesura caminando voy, por si acaso descubrirse deja. Y un bulto veo agonizando en una maleza a los cambiantes de la luna. Juzgo que es dichoso en hallando otro que es más desdichado. Ella, con un suspiro lastimoso al ver que dijo, pues llegáis soldado a socorrerme con piedad humana. Este último encuentro mi caballo perdí, y como la noche oscura y fría cerró, sola y herida y a pie de arro, sin gente, sin favor, sin compañía. En mis hombros la puse al escuchar, sin acordarme de la pena mía, y piadoso. En el cuartel me entré de bien. Y vi de su hermosura el milagro mayor. Y en un instante su beldad adoré más que locura.
día en que fui pobre, será malo. Este relato tuyo he admirado por el arrojo puesto en voz de ella. Si en la corte servir quieres, confiado al servicio de Siria y nuestra estrella, yo le concederé al valor mostrado. ¿Me acompañas a ella? La más bella. Tu arrojo le entregó una nueva vida y Nínive lo paga agradecido. De todas cuantas grandezas que en esta provincia has dicho, esta que buscando vengo solamente es la que admiro. Yace, señor, en la falda de aquel eminente risco una laguna, pedazo de océano sumergido. De esa otra parte del lago hay un rústico edificio que el viejo chato custodia, porque nadie en este sitio ni examinase ni viese lo que en él está escondido. Con esto y con añadirse a esto que algunos vecinos de estos montes que tal vez se hallaron en el perdidos han escuchado en las peñas mil veces roncos gemidos, lamentos desesperados y lastimosos suspiros. Ha crecido en todos tanto el pavor que nadie ha habido que se atreva a examinar la causa. Y así te pido que vuelvas, señor, sin que profanes los vaticinios de estas peñas y estos ramos. ¡No temas, que vas conmigo! ¡No temo yo, Bartecero! No se viene el camino. Al más experto del monte, Lisías, que ya les digo. Muchas gentes de Ascalón dicen que Chato lo ha sido por haberse en el criado. ¡Llega! ¡Chato! ¿Qué hay, amigo? Dime, ¿sabes bien el monte? Lo supe. Mas imagino que no lo sabré después que hay encantos y hay hechizos. Guíame por estas peñas. No, señor, un desatino. ¡Sí, villano, guíame esto! Si ha de ser venir conmigo. ¡Ve por acá, es! ¡Nunca vi tan confuso al laberinto! ¡Ay, felices de mí! ¡Ay, de mí! ¡No me habéis oído! ¡Una voz! ¡Lo quiera abajo! ¡Vos suspiros! ¡Oigamos! Vosotros se oye el eco más distinto. ¡Oh, monstruo de la fortuna! ¿Dónde vais? Sin luz ni aviso. Si el fin es morir, ¿por qué andan rodeando el camino? ¡Esta es la que lamenta de la fortuna! ¡Un hechizo tiene que se entra en el alma! ¿Con quién hablará? ¡Digo! Digo, fortuna, hablo. Ya me equivocó el aviso. Pero no me has de vencer, que yo con valiente brío sabré quebrarte los ojos. Sin luz quedaron los míos al oírlo. ¡Rayos! Otra voz que mis sentidos frías cenizas ha hecho acá dentro de mí mismo. ¡Qué frenesí! ¡Qué locura! ¡Qué letargo! ¡Qué delirio! ¡Cuéntese! ¡Volveré yo sin haberlo todo visto! ¡Entra en lo más intrincado! ¡No puedo porque me indigo! ¡Ay, aquí dentro es el gemido! ¡Chato! ¡Que viene! ¡Que llamo!
quiero interesar mis afectos, sino más, que dueño mi bien será llegando mi esposa a ser de alma, vida, honor y ser. Qué malo es de tu lealtad para mi seguridad. Yo, dulce verdad, pretendo tener las llaves teniendo dudas de mi libertad. Pues que tú, callado joven, esta cárcel ha rompido que fue mi centro, te ruego que allá me lleves contigo. Porque si hoy la ocasión pierdo de verme libre, mi brío desesperado sabrá darse la muerte a sí mismo. ¡Alza, criatura bella, que de llevarte conmigo! Donde tu hermosura sea mirada. ¡Chato, amigo! Trae la palacio. Adiós, tenebroso centro mío. Te voy a hacer nacional, ya que hasta aquí bruto he sido. Ya, señor. La gente espera que con vos hemos venido. De pensamiento mío, ya estamos solos los dos. Hablemos claro yo y vos, y solo de vos confío. Mi albedrío es albedrío libre o esclavo. ¿Qué acción, qué dominio o elección tienes sobre mi fortuna? Solo me saca de una para darme otra prisión. Hasta llegar a tus plantas, que son mi centro y mi esfera, violento diré que estuve. Con bien, noble Menón, vengas. Alza del suelo a mis brazos, que son centro tuyo, llega. Y dime, Ascalón no es una provincia muy bella. Está de tu mano. Más, un tesoro en ella he descubierto, que a ti traición dejaste fuera. ¿Qué tesoro? ¡Una mujer prodigiosa que quisiera me la dieras por esposa! Atesora gran belleza. Estaba de toscas pieles vestida para que hiciera lo oculto y florido a un tiempo, para la mía más perfecta. No sigas, Menón, bien veo. Contigo dices que es bella. El cabello tiene suelto e inunda de hermosas hebras el azabache y el oro. Confusamente se mezclan para ser negras muy rubias, para ser rubias muy negras. La boca, corte del alma donde la hermosura reina, es, y ahora digo, joya de corales y de perlas. El cuello, blanca columna que este edificio sustenta, tiene de marfil al torno, de cuya hermosa materia sobró para hacer las manos emulación de sí misma. Me arrebata y la deseo, pues la visión me despierta. Pues se mira y se llama. Que quiere la siria lengua decir, la hija del aire. Este es su nombre y sus señas. ¡Qué retórico orador! ¡Qué enamorado poeta! Hizo de ti una pintura con el color de azucenas,
adornado de tanto oro, tanto marfil, tantas perlas. Yo mucho me equivoco, oh, ni no mande os desea. Que yo sea amante de Nino, enciendo Menón, mi esposo. ¿Estás muy enamorada de él, señor Hermes? Conozco que debo a Menón, señora, todas las dichas que gozo. Y como de agradecida, hay un término tan corto a enamorada. Decir que lo estoy será forzoso. Mas yo no quisiera, dueño de mí, quien vasallo es de otro. Pues, Semíramis, escucha, no has de ser menos tu esposo. Al rey has de obedecer y retirar de los ojos. ¡Ah! Si el rey casarte mandare, con desdén ceremonioso, has de fingir que no tienes gusto a Menón por esposo, y a Menón harás saber que el amor trocaste en otro. Grande pensamiento mío, si estamos solo los dos, hablemos claro yo y vos, pues solo de vos confío. Mi albedrío es albedrío libre o esclavo. ¿Qué acción, qué dominio o elección tiene sobre mi fortuna que solo me saca de una para darme otra prisión? Confieso que agradecida a Menón mi voluntad está, pero qué piedad debe a su valor mi vida de un monte a otro reducida. Aunque, si bien lo sospecho, si el rey me tiene su pecho, tan grande es mi ambición de libertad que en razón el reino me viene estrecho. ¡Menón! Sí, no lo alcances tú, detente. ¿Qué me mandas? ¿Estamos solos? Testigos son los salones sin armas. Mi amigo eres tú, mi rey. ¿Qué me debes? ¡Honras altas! Puedo hacer por ti más. ¿Tienes que pedirme? ¿Qué harás tú por mí? Mi vida pondré, señor, a tus plantas. Menos quiero. Pues, porque no diga jamás la fama que Nino quitó a Menón su esposa, quiero que hagan amistad, y no el poder, una conveniencia extraña. La treta, David, busquemos. Ya que introducidos se hallan aquí rey, dama y valido, vénsete tú, porque salga de andar en duelos de amor la majestad. Desatada una, otra es desde hoy amarla yo y tú olvidarla. Señor, vencerse a sí mismo un hombre es tan grande hazaña que solo el que es grande puede atreverse a ejecutarla. Tú eres rey, vasallo solo. Pues, ¿qué mayor alabanza que hacer una acción que fuese grande para ti? ¡No se halla con tanto valor mi pecho! Pues tú me has de dar palabra de olvidarla. ¡No podré! De morir, sí, en esa instancia de la doy. Que yo esté, no esté ni en olvidarla. Pues si olvidarla no puedes, ¿puedes darme a entender? Traza que ella entienda que lo olvidas y que mi amor no lo manda. Ni a eso puedo tampoco. Que fuera acción muy villana, dar yo a partido mis celos. Mediador de mis desgracias, daré a entender que lo olvido, y lo haré desde mañana. Mas dando a entender también que eres tú quien me lo manda. ¿No se la puedo quitar? Ya sí, señor, mas repara, que esa es violencia forzosa, que esa es humildad voluntaria. En quitármela tú harás una tiranía, en dejarla yo una infamia. Y al contrario, tú la grandeza en no amarla, yo una fineza en quererla. Ser mi gusto no te basta. No, señor. ¡Calla, villano desagradecido! ¡Calla! ¡Calla, ingrato! Mas yo tuve la culpa de darte tantas alas para que al sol mismo te opongas. La saya del sol que te las crió sabrá quitarte las alas. ¡Yo no puedo! ¡Tampoco! ¡Ofrecer madre! ¡Que soy tu primanza! ¡Olvida! ¡Son de senos! ¡No hay primanza!
tu disgusto te casas sin que a mirarla te atrevas desde este instante. Repara que te quebraré los ojos si te atreves a mirarla. ¡Vivo o muero! Cierto es que si viviera, este dolor sin duda me matara. Y si muriera, es consecuencia clara que este dolor sin duda no sintiera. Luego vivo a sentir mi pena fiera y muero a no sentirla. ¡Oh, quién se hallara tan afecto a los dioses que alcanzara el querer y olvidar cuando él quisiera! Primanza, honor, estado, rey y dama perdí, y solo ha llegado a consolarme que aún ha dejado que perder mi estrella. ¡Alma no tengo! ¡Sí! Pues soy la fama, condenado de amor podrá llamarme, porque aún el alma he de perder por ella. ¡De Siria! El gobernador de nuestra frontera, Julio, al noble Menón me envía y desea respuesta pronto. ¡A Menón no la entreguéis! ¡Dad la carta! ¡Ácilas! Todos los despachos por su mano lleguen a mí, que ya él solo me acierta a servir. Sus plantas me da a besar. ¡No lo ignoro! Porque debe hacerlo fácil y a mí lo dificultoso. Nos pronto a saber si no es o no. Cuidadoso vos, déjeme a mí. Señor, sácale los ojos. ¡Leer! Si acaso fue un desdichado, un dichoso dar algo. Sea un consejo. Y este atento cuerdo, y pronto sirváis. Sin enamoraros, porque lo perderéis todo. Bueno es el consejo, pero ya es muy tarde cuando lo oigo. Pues yo solamente sirvo, porque solo hay él a loco. Gran señor, delibia a los generales, viendo que tú llegaste a los umbrales sin querer la conquista de su tierra. Revienen las escuadras de la guerra. Alidoro esperando, sospechosos están, y yo aguardando la invasión. Pocas son las fuerzas mías si tú, señor, socorro no me envías. Así termina la carta. Nada más que esto contiene. No me da admirado el ver cuánto lidia guerra intenta contra mí, cuánto pensar que Lidoro, su rey, vuelve. Por mi general te nombro. Y así a partir te resuelve a toda prisa. Tus plantas ves humilde. Que bien puedes creer mientras yo te sirvo. Que Lidoro no te ofende. Luego trataremos esos despachos. Y ahora vete. ¿Quién se habrá visto jamás tan confuso y tan dichoso? Pues vengo a ser conmigo, enemigo de mí propio. Desdichado y sin fortuna, rey de Lidia, soy Lidoro. Quimino, rey de Siria, humillado como propio. Tras la guerra quedé deshecho, vencido y roto. Diré al rey quién soy. No. Diréme. Por ti en qué empeños me pongo. Bajo el cielo de esta Siria no existe ser tan dichoso. Yo, que merecí adorar dos beldades en un solio, dos soles en una esfera y dos diosas en un trono. ¿Qué te parece, Semiramis, en
enigma extraño y hermoso de la famosa ciudad de Nínive. Del ahorro de sus muros y sus calles y comercio populoso. Se ha visto, señor. Y tengo de decir la verdad. Todo cuanto hasta ahora he visto en ella... ¿Qué? Me ha parecido poco. Mas no me espanto, porque objeto es más anchuroso el de la imaginación que el objeto de los ojos. Imaginaba yo que eran los muros más suntuosos, los edificios más grandes, los palacios más heroicos, los templos más eminentes y todo, en fin, más famoso. En las entrañas, nacida de un monte, el seno bronco de unos peñascos criada, ánimo tan orgulloso y espíritu tan activo engendraste. Sí, que como pude allí escurrir mucho, no me contenté con poco. Se mira, Miss. Gran señor. Hay más en qué obedecerte. Mejor dirás en qué honrarme. Pues está servida. Llegue agradecido mi pecho a dar una y muchas veces los brazos por la elección que hoy en que darte. Detente, señor, que si agradecida yo me mostré cuando pienses que son favores de amor más que me halagas. Yo pensé que eran favores hechos a mi amor, haberte quedado en palacio, y ya más creeré que son desdenes. En mi poder estás hoy. Yo te amo perdidamente. Dejaré a tu rendimiento mi ventura. No lo intentes. Primero que de mi triunfe, amor, me daré muerte. Te detendré yo las manos. ¡Sordarélas yo! Mal puedes que las prisiones de amor no se rompen fácilmente. ¡Ay, yo te adoro! ¡Mi agravio! ¡No te estimo! ¡Me ofende! ¡Te vencerá mi porfía! ¡Para mi honor defenderme! ¡Si entre mis brazos estás, de qué suerte! ¡Tanta suerte! ¡Dándome muerte, costero! ¡Maldiciosa serpiente! En mi sangre bañado. Estoy bien gozada y fuerte. Escribir contra mi vida iras y rayos crueles. Mi mismo cadáver, cielos, vive en el aire aparente. No me mates. No me mates. ¿Qué te acobarda? ¿Qué temes, señor? Si este acero solo contra mí sus filos vuelve. ¿Qué ilusión? ¿Qué fantasía formada en el aire leve de mi muerte, imagen triste? Ya en sombras se desvanece. No quiero favor violento de tus brazos. Vuelve, vuelve ese acero a mi poder. ¿Con qué temor llego a verle? Que mi palabra te doy, que tu hermosura respete. Mas, si tampoco es posible que sin ella viva y reine, haya un medio que se oponga entre gozarte y perder. ¿Qué medio si es imposible? Que el cielo mi honor defiende. El perderte como amante, pues que rosados lo quieren, y gozarte como esposo. Libertad, damas laureles. El reino te envía.
entrego todo si tu albedrío me concedes. ¿Pondrás el trono a mis pies? Te lo ofrezco si me quieres. Hija, soy del aire y él mis fortunas favorece. Nino, que será mi esposo, todo el poder me concede. Si libertad me ha de dar, fingir amor no me cueste. Haré, si llego a reinar, que el mundo a mi nombre tiemble. ¿Quién no dirá que mi ama siempre trajo aquel adorno? Recuerdo cuando vestía solo pellejos de lobos. Pero ¿cómo esas pellejas vemos hoy cubiertas de oro? ¡Viva! Y de aquí este eminente laurel ciña su arrebol dividido de mi frente. Y pues es reina del sol, reina será del oriente. Del tiempo dulces engaños cuente tu posteridad con felices desengaños. De una en otra edad por siglos y no por años. El rendimiento y amor con que tu luz reverencio, por uno y otro favor agradezcan el silencio. ¿Qué es el que sabe mejor? Arcidas se ha comportado conmigo como escudero. Tú a mi hermana has cortejado. Yo concedo lisonjero su mano al afortunado. De nuevo el día nací en que tu amor me salvó. El valor de ayer por mí, en esta corte, creció. ¡Las bodas se hagan aquí! ¡Viva nuestra luz! Semiramis, a pesar de los portentos que hoy fluyen, mía eres, tu esposo soy. Yo tu esposa, aunque procure el cielo con este asombro, los agüeros me turben. Gran Semiramis de Siria, cuyos aplausos ilustres abar del mayor lucero. Edades eternas duren. Soberbiamente ambiciosa, al que ahora te constituye reina, tu misma desmuerte y en olvido le sepultes, siendo aqueste infausto día universal pesadumbre de los vivientes y en señal de que presagios le anuncien de cielos, astros y signos la gran monarquía deslustre. Thank you.
pasado 15 años. Siria sigue entre escombros de sus daños. Se mira, Misi. Su trono ha trasladado a la gran Babilonia, aquella misma con sangre ha levantado. Arcidas, ya Lidoro es rey de Lidia. Áspid humano de mortal envidia, con Irene su esposa, furioso con ejércitos me acosa, viendo que yo por muerte de Nino el reino rijo, osada y fuerte. Opuesto a mis hazañas, la patria toda en festa de campanas. Babilonia eminente, ciudad que bien fundado en el oriente, espera armada quien, altivo y loco, mi valor y sus muros tienen poco. Para que vea su ejército supremo, que su venida bárbara, no temo. Hasta llegar a verte nuestro rostro, cubrimos de esta suerte. ¡Ateón! Di lo que intenta nuestra osada ambición. Escucha atenta. ¿Te acuerdas de que yo, disfrazado y encubierto por la hermosura de Irene, la que idolatro y venero, servía a Nino, esposo tuyo, que hoy de la prisión del cuerpo, su espíritu desatado reina en más ilustre imperio? Nino embarazado entonces en otros divertimentos. Se sirvió de él en la guerra de general, le dio el puesto para el socorro de Siria. ¿Quién creerá que al mismo tiempo Arcidas contra Lidoro se viese nombrado diciendo Lidoro y Arcidas Choe, dos contrarios opuestos? Aquí, rey. Aquí, vasallo. Marchase contra mi mesa. El mismo día que Nino reina te juró. Yo quiero acordarte de aquel día los admirables portentos. Si fueron de tu reinado vaticinios o agüeros. El reinado real. Siempre a mí no lo defendieron. Y me he jurado la vida. Y he renunciado a mi reino, a mi estirpe y a mi patria. Tus enemigos vencieron. Lidoro, en nombre de Nino, nos ha defendido, haciendo que solamente eso oyese. ¡Viva Nino, que es rey nuestro! De amor con la bella Irene dispuso el protector cielo que de nuestro matrimonio naciera Irán, fuerte y bello. Si yo sé esto, hallar a Nino una mañana en su lecho, sin que antes le precediese crítico accidente. Muerte. Y aún no falta alguien que diga que un homicida de Neno fuese tan traidoramente depositado en su pecho. Y antes que Nino muriese, por 6 días, el gobierno de su reino se entregó. Y a los alcaides que fueron a Nino leales, quitaste las plazas fuertes, poniendo leales tuyos, y así en todos los demás puestos. En cuanto a que ya mi esposo muerte, no es vano argumento decir que porque me dio antes de morir el reino por 6 días, le maté. Si vivía tan sujeto, tan amante y tan rendido Nino a mi amor, ¿a qué efecto había de reinar matando, si ya reinaba viviendo? También de tu tiranía es no menor argumento el ver que teniendo un hijo de esta corona heredero, que según las gentes dicen, se te parece en extremo. Sin nada de lo que es alma. En todo de lo que es cuerpo, siendo digo tu retrato. Crías con tal despego que en Nínive preso vive, donde de corona excepto. Diariamente le usurpas la majestad y el gobierno. Decir que a mí ni
tenías mi hijo, de mí retirado tengo y que, siendo mi retrato, parece que le aborrezco. Es verdad lo uno y lo otro. Se me parece en el cuerpo, mas no parece en el alma. Es temeroso en extremo, cobarde y afeminado. Yo con valor y él con miedo. Yo animosa y él cobarde. Yo con brío, él sin esfuerzo. Esta es la causa por qué de mí apartado le tengo y por qué del reino suyo no le doy corona y cetro. Hermana de Nino, esposo soy. Y un heredero tengo que acá está la corona espía y a exigir el trono vengo. Con tan engañosos cargos vienes a ponerme pleito. Ya que no te dé a prisión, solo responderte quiero que ahora, librando batalla, o quede rendido o muerto. ¡A la campaña, señor! ¡En la campaña te espero! Quisieras, trae a palacio a niñas, tráelo al momento. Di que Cristo, que tal, dame el sentido a cero. Con las capillas que quiten y a mi gola vamos preso. ¡Seguidme! Tiranías no serán que yo en esta parte quiera, procediendo como fiera, tratarte a ti como can, y vigilarte desde hoy, que si del can es empeño en ser leal con su dueño, desde aquí tu dueño soy. Es verdad, pero aunque eres tú mi dueño y yo can sea, no es justo que ni se vea esa lealtad que ya quieres. Y no con tanto oprobio quieras que viva. Poco mi soberbia altiva se enternece de tu llanto. ¡Chato! Señora, yo ya sabía que había de ser la que había de vencer. ¡Con toda la fortuna está! ¿Qué me mandas? Que del modo que alimentar chato sueles mis sabuesos y lebreles, trates a ese hombre. De todo su manjar ha de comer, en mis aguanas de bello cuartos pasare, y al cuello un collar desde joder. Tú como él, si no le guardas, has de vivir. Pues si él se me quiere ir, ¿qué le tengo de hacer yo? Con aquesto a la ciudad volvamos. Trae conmigo, que tiene que ser testigo mayor de mi vanidad. ¡Guardar yo! Siendo esto así, que en mi vida guardé un cuarto. Guárdele otro. No hace alto un hombre en guardarse así. ¡Corre! ¡Con qué grande majestad vuelve a la ciudad triunfante esta diva, esta arrogante hija de su... Vanidad. Ya en su palacio le espera toda la gente. Yo quiero ir allá, pues de perrero me he convertido en perrera. Solamente miro desde aquellos corredores todo el mundo de mi...
y sin saber más mi afecto me trajo a hablarme contigo. ¡Viva nuestro hijo rey! ¡No dejemos de regirnos de una mujer, pues tenemos un príncipe tan grande! ¡Friso! ¿Qué es esto? ¡No sé, señora! Porque solamente el ruido a tu presencia le trae. Ya saberlo solicito. ¡Aguarda! ¡Detente, espera! Ya traje a mí a su hijo. Le dije el requerimiento, pronto se puso en camino. A Babilonia llegamos donde el puente levadizo, viendo tu mismo retrato, nos dio paso sobre el río. Su hermosura ganó en todos un afecto tan benigno que, no diciéndolo nadie, todos dijeron a gritos: ¡Cómo la mujer nos gobierne! Porque aunque el cielo la hizo varonil, no es de la sangre de nuestros reyes antiguos. Desagradecido monstruo, la victoria que has tenido, de que soy mujer, te acuerdas y te olvidas de mi brillo. ¡Sí! ¡Qué rey varón queremos! Habiéndole en edad visto capaz de reinar. No es justo que reines tú, que no has sido sangre ilustre y generosa de nuestros reyes invictos. Licas, de este atrevimiento vengas a tu valor pido. Bien, sabes de mí la fe y lealtad con que te sirvo. Mas, si el príncipe es señora de mi rey, natural hijo, y tiene derecho al trono, ¿quién bastará a reducirlo? No bastaré, que tu nombre la voz tomaré. Estimo más el ser vasallo tuyo. Gracias te doy, mi fiel Cristo. Licas, verá algún día cuánto mi gracia ha perdido. Bien sabéis de mi valor que pudiera reduciros al yugo de mi obediencia y de esta espada a los filos. Pero quiero de vosotros tomar con mejor estilo, mejor venganza. Esta sea, pues no me habéis merecido que me perdáis desde aquí. ¡Ya del gobierno de Egipto! De vuestro cargo me aparto. De vuestro amparo me pido. La viudez que no he guardado hasta aquí por asistiros, guardaré desde hoy. Y así el más oculto retiro de este palacio será desde hoy sepulcro mío. Ningún hombre me verá el rostro, siendo mi hijo, por serlo de esta ley, el principal amigo. Y así entrar no le dejéis a él ni a nadie hablar conmigo. Manos, le decid que el cetro y laurel altivo dejo, que vea a sus vasallos ese gusto de regirlos. Quédate, pueblo, sin mí. Todos me dejan conmigo, nadie venga. Retenéis, seguidle a él, a mi hijo. Entonces oído que era el sepulcro eminente de su padre, así le dijo:
Salve, depósito fiel del mejor rey que ha tenido el mundo. Si Amor no hubiera borrado su nombre antiguo. Padre y señor, de esta suerte te vas. Llévame contigo. Mira, ¿cuándo seré feliz? Que merezca el amor mío la suma gloria que espero y el grande amor que aspiro. Y el sí que de ti deseo. Ya mi pecho agradecido os ama. Pero es la reina, la dueña de mi albedrío, pedirme a la reina vos. Con esa esperanza vivo. Yo, hermosa, divina estrella, tu favor no solicito para ser amado. Basta el no ser aborrecido. Tarde, Luis. Porque en mí esos desdenes esquivos son naturaleza y mal podrás nunca reducir. ¡Viva niñas! ¡Con una libranza de 100 escudos de renta! ¿Libranza? No. Piensa
es poderoso contrario, y que antes que la tengas justo para estar con él, que te ha de dar lo obediente y lo que yo a tu padre. ¡Levanta! ¡Mis brazos llega! ¡Que quiero desagraviar de mi madre las ofensas! La libertad te ofrecí, pero antes que la tengas tengo que tratar contigo, y así te va a hacer ausencia, así mi gusto la palabra me has de dar, aunque te veas bien. ¿Qué importa estarlo de aquella? Si con más seguridades me prendes, señor, en esta. No la cadena le quita, no me quiere la cadena le quita. Antes se la pone más fuerte. Pues cosa es cierta que la de la obligación. Dice Lima. Dice Lima. Dice Lima. Paso antes me dijiste que el pretexto de la guerra que hace vida me hacías por mí, por mi padre, era. Quiero tener mejor entendida esa materia. ¡Mañana audiencia tendrás! Al advertir tu presencia, primero el aclamarte rey, y a ti le debes esta majestad, eterna voz. ¡Medio talento en la renta que me menos de confiscar! ¡Quiero que de sueldo tenga! ¡Señor! ¡General Iniciali! ¡General Iniciali de Mar! ¡Tierra! Los pies te beso, gran señor. Por tantas... por... tan inmensas mercedes. Pero de no aceptarla, señor, licencia me hace dar. ¿Voy a ser ingrato? No, gran señor. ¿Cómo adviertas que del mal es general juicio, mi hermano? No fuera justo que aceptara cargo, que hace quitarle a él por fuerza. Friso le hará merced de Miramis, y con ella no habrá menester más caros quien tiene los de la reina. A la majestad yo sirvo. Está bien. Está acepta, que no es bien por complacer a Frisco, que a mí me ofenda. Yo le acepto, señor, porque lo tenga mi hermano teniéndolo yo. Pues solo depósito es mientras cesa tu enojo y sigue el castigo. Allá no estaba la reina, pues veía en guerras civiles a Babilonia revuelta. No desea, niñas, la mano, y por servir a la reina no servía al rey. ¿Hice mal? Si a la que obligué se ausenta y a que ofendí se corona. Esperaré mi sentencia. De que aún queda un leal, debo avisarle, reina. Aquí, Lidia, has de quedarte mientras yo a su majestad vengo a hablar. De mi amistad sabes si puedes fiarte. Avisa si alguien viniera, y no quiero que me vea nadie con él. ¡Bella Estrella! Más felicidad no esperé. Pero, ¿qué es esto? En el día que hacer más dichoso empieza, son muestras de tu tristeza para bien de mi alegría. ¿Tú lágrimas al mirar mis felicidades? Sí, que a ver lágrimas oí de placer y de pesar. En mí lo he llegado a ver todo, pues cuando te adoro como rey y amante, lloro de pesar y de placer. De placer, señor, por verte dueño del mayor trofeo. De pesar porque me veo indigna de merecer. ¿Pudiste nunca ignorar que era príncipe heredero de Siria? No. Y a esto quiero que responda un ejemplar.
Ninguno ignora, señor, que su amigo, que su hermano es mortal. Aquesto es llano. Pero ninguno, el rigor de serlo, llega a sentir tan anticipadamente que de entender que lo siente hasta que le ve morir. Porque, en fin, hasta aquel día no le pierde, así aunque lo ignoré, gran señor, yo que mi rey eras. No hacía tan anticipado acuerdo como el que ahora haciendo estoy, que si hoy es el caso. Hoy es el día que pierdo. No llores, vivía en mi cielo, mira qué pesar me das. Qué tarde, señor, podrás mejorar mi desconsuelo, no siendo tan necia yo que no conozca, ay de mí, que este día te perdí. ¿Por qué, Andrea? Porque no pueden dos desigualdades tales tener proporción. Amor es Dios, y no son distintas dificultades. Déjame entablar primero en el reino que yo sé bien cuánto te adoro, la verdad con que te quiero, Astrea, y cuánto yo soy, sepa después tu amoroso pecho, pues de ser tu esposo, mano y palabra te doy. Y yo a tus plantas tendida, por amor y por respeto, una y mil veces la acepto con el alma y con la vida. ¿Qué haces? Este lugar tiene por centro las glorias mías. ¡Señor! ¿Y Lisías entrando a esta sala viene? Pues si yo me ofrece en este mismo momento. ¡Vete! Que yo el fingimiento haré con Lidia también, dando a entender que ella fue con quien hablaba yo aquí. Pues no basta que de mí te sirva, señor, en que te avise, sino querer que parezca ahora yo malicia de lo que no he llegado a merecer. ¡Es tu importa y no te has de ir! ¡Suéltame, señor, la mano a pie! ¡Tu día, mi mano! ¡Esto es mirar o morir! ¿Yo? ¡Qué extraños rascados! ¿Qué queréis? Si no venimos. ¿Quién jamás vio tan cara a cara su sed? Flosándote, porque ha habido una grande novedad. El ingenio y la verdad, el y aquí divertido me tenía. ¿Cuál ha sido esa novedad? Señor Lindas, la mejor que es que la carta le iré. De Lidia, carta ha llegado que le irá, no se viene. De Liloro el hijo viene con gran ejército armado a ponerte en libertad, cuya multitud extraña en la más desierta campaña hace poblada ciudad. ¿Qué haremos para que haya medio de tan grandes extremos? ¿No será bien que le demos libertad y que se vaya? En ningún tiempo, señor, te importa tenerlo preso más que ahora. A tanto exceso, la seguridad mayor, la vida suya de ser. Dices bien, mas yo quisiera quedarme en Siria, no bien. Pues, no lo des a entender. Que aunque el natural temor en todo sobra igualmente, no mostrarlo es ser valiente, y esto es lo que hace el valor. Venid conmigo los dos, que los dos habéis de ser los que habéis de disponer el suceso. ¡Lidia, adiós! ¡Aunque rey me esperé hablar, tengo! ¡Que celos que nacen bastantes hijos de mar son tan vanos que se hacen en cualquier parte del mar! Pues antes que me hables, deja que responda a la invención con que tu labio se queja. Porque la satisfacción está en el camino a la queja. ¡El rey estaba yo, Vigue, tu hermosa mano aquí! Fue intimadamente a leve. Para él, las pidenía de fuego para mí. La razón de tus enojos no te la puedo negar. Mas los celos eran anteojos de aumento con que engañara la visión de los ojos. ¿Puede ser que engaño sea lo que vi? No puede ser. ¡No! Ni que yo te lo crea. Pues si no lo has de creer, no te diré. ¿Qué? ¡Que Astrea es a la que el rey llamó! ¡Que hablaba con él aquí! ¡Que como su padre vio venir, se retiró! Y yo, disimulo de amor, fui. ¡Lidia! ¡Mi verdad la creo! ¡Mi desdicción no la dudo! ¡Más! Solo saber deseos y lo que escuché ser todo más cierto que lo que veo. ¡Aquello mismo que escuché!
Luego, licencia, tendré de apelar a la experiencia. Con gusto te escucharé. Yo te doy esa licencia. Liso, ¿dónde la hallas? Liso. Escucho. ¿Qué voz es esta? Liso. Mi nombre otra vez escuché. Si de mi idea fue ilusión, nadie se mira. Hacia que esta parte llega. ¿Qué me mandas? ¿Estás solo? Sí. Que nadie hay que hacer quiera compañía o desvalido. Pues toma. Y sea dispuesta a hacer lo que se os manda, sin que ninguno lo entienda. Que os baile o no. Y la vida. ¿Quién vio enigma como esta? Una mujer afligida, que poco a su estrella debe, de vos afiarse a creer fama, ser, honor y vida. Y pues el día de vos venida, ¡que avienta del jardín que tenéis la puerta esta noche, guarde Dios! ¿Qué de hacer en el empeño de una confusión tan nueva? ¿Más qué pregunto? La duda no es de mi valor ofensa. ¿Cómo me puedo excusar de la obligación y deuda que una mujer me pone? Diciendo que a mi nobleza, ser, honor y vida fía, que así esta noche iré a verla, que aunque no sepa quién es, que es mujer, basta que sepa y que se ampara de mí, para que arriesgue por ella también ser, honor y vida. Pues la femenil modestia, o primero que al amarlas, nos obliga a obedecerlas. ¡Vamos, friso! ¡Lisa, venga! Cuidado, de sobras tantas pondré y no toquen mis plantas las flores ni las arenas. No me pierdas, ven tras mí. Desde que al jardín llegué, desde que en su esfera entré y desde que te seguí, gran espacio hemos andado y no sufre el corazón padecer la dilación de tan penoso cuidado. Dime si eres quien mandó que a verte viniese aquí y el papel me arrojó. ¿Sí? ¿Y eres quien me llama? No. Di dónde estoy, quién llamó y quién esta mujer fue. Yo, Friso, te lo diré. Pues decidme, ¿quién sos? Yo. Estoy Friso arrepentida de verme tan a costa de mi vida, en mí misma vengar. Vivo. Si esto es vivir desesperada, esta quietud me ofende. Matar esta soledad pretende. Esta sombra me asusta, es capaz, me disgusta. Y este silencio, en fin, tanto me oprime que a un fatal precipicio me comprime. Yo prometí del reino hacer ausencia. Si regreso, el laurel en contingencia pondré y serán acciones viles que yo provoque, ruin, guerras civiles. Viéndote a ti más fino conmigo en la presión de mi destino, de ti quise fiarme, de ti Friso valerme y ampararme. Tuyo soy, tuyo he sido. Tu servicio estoy ya convencido y solo te respondo cuando a quien soy osado correspondo. Apagaré esta llama. Mis locuras aborrecen la luz y obran oscuras. Thank you.
y afligida, pues muero sin reinar. No tengo vida. Mi ser era mi reino. Sin ser estoy supuesto que no reino. Mi honor, mi imperio era. Sin honor ya me muero en esta espera. Mi imperio y mi honor, mi vida y mi ser quiero para dejar de padecer. Hoy yo seré ladrona de su palacio, cetro y su corona. Niña, así es mi retrato. Pues con sus mismas señas robar trato la majestad que sin piedad alguna ladrona me de hacer de mi fortuna. A este efecto ya tengo prevenidos adornos a los suyos parecidos y hurtando los adornos femeniles me he ensayado con trajes varoniles. Pues ya vencido el miedo con haberlo pensado, llegar puedo de rey al cuarto. Cuando las sombras de la noche sepultando su vida estén en el silencio mudo de su sueño, no dudo que tapando su boca con los fáciles nudos de la coca podrá, ciego, traerle donde el sol otra vez no llegue a verle. En su lugar quedando yo, con mentido sexo, gobernando. ¿Qué hace el rey, tío desnudo? Quiso ver unos papeles y dormidos ha quedado sobre ellos y en el tapete. No me atrevo a despertarlo por el gusto con que duerme. Bien has hecho. Estoy confuso, Isías, de verle de un ánimo tan cobarde. No sé cómo se lo entiende. Conferiremos los dos cómo corregirse puede este defecto. Él ha sido natural siempre. Rumor ninguno se oye en todo el cuarto. Ya debe de estar dormido. ¡Ahí está! Mucho extraño que le dejen tan solo. Pues por si acaso ha sido descuido este y no sucede otra vez. Logremos de hoy que sucede. En un pensamiento estamos. Yo en todo te sigo. ¿Quieres que boca y rostro le tape y a tu cuarto me le lleve? Sí, yo cuidaré esta puerta en tanto que tú lo prendes. ¿Qué es esto? ¡Es un traidor leal que ofende a su rey con la disculpa de que su rey no obedece! ¡Infeliz! Tus desdichas te condenan a esta prisión de mortal, puesto que eres rey y duermes. ¡Ay de mí! ¿Qué puedo hacer? Si me voy y cuando llegue no hayan a nadie, se acerque a mi daño sospeche. Si llegan a verme aquí y a niñas no, inconvenientes mayor. Todo el valor y el ingenio lo remedie. Adiós, femenil modestia. ¡Qué rumor es este! ¡Aquí ninguno alaba! ¡No! Pues dime, ¿cómo tienes por adentro esta puerta cerrada? ¡Como yo alegre con el papa! ¡Pavón de aquel!
Amaba mis crueles sospechas, pero ya todas mis ingenio las desvanece. ¿Crees que son cucuñas? Y di, ahora tengo de dejar prenderme. No. Yo no me llevaré. ¿De qué suerte? De esta suerte. ¡Oh, Fresco! ¡Dame tus brazos, pues hoy la vida me vuelve! ¿Qué es aquello? El rey le abraza. ¿Qué os admira? ¿Qué os suspende? Todo el enojo con Frasco en agrado se convierte. Se mira a Mr. Fines Madre, como así me quiere, me envía con él un aviso en que me dice y me advierte de quién me debo guardar y de quién fiarme. Prudentes y vi todos, porque sé quién me sirve y quién me ofende. ¡Dame la luz! ¡Llamad a la corte! El mundo tiemble de ese miradizo. Soy otra vez a reinar, vuelve. Luego te vi con mis ojos mientras me he fingido ausente. Los que se dispusieron a la contra ayer son hoy los mismos de quien estoy idolatrada. Pues fueron tales mis dichas que vieron estos aplausos cambiar con industria singular todos los cargos, espero. ¿Qué? Si no hago lo que quiero, ¿de qué me sirve reinar? Vuestra majestad gloriosa me dio a fin que gozara los tributos de menor. ¿Tu salario como papa bastaba? ¿Por qué elegías? Señor, ya no te dije la causa. Sí, mas no me acuerdo bien cómo acusa cosas tantas. Yo, señor, la diré el día que por Babilonia entradas tu nombre aclamé el primero, repitiendo en voces altas, ¡Viva Niña, vuestro rey! Y tomé por ti las armas. Tú, soldado, tú en fin fuiste el primero que me aclamas. Sí, señor. Y yo libré de la injusta, la tirana sujeción en que tenías en Miramis nuestra patria. ¡Tú visto, tío! ¡Qué rara lealtad! ¡A este hombre llevar y de la almena más alta colgarte para el sarmiento de cuantos en Siria hagan previsiones de alboroto! ¡Pues sarmiento me premiaban! ¡Ayer premié yo en caja! ¡Castigo! ¡Ya no llegarás! ¡Calla, calla, villano! ¡Quieta, madre!
Con algo heroicoso
dueño hermoso que he idolatrado o rendido. Y el rayo que ha podido arpón de pronto pasarme y así, para desposarme con ella, licencia os pido. ¿Qué me respondes? ¡Qué error es que ese premio esperéis! ¡Que soy yo a quien ofendéis en tener a Lidia a bordo! ¡Friso me ha solicitado, bella Estrella, que tu mano le conceda premio digno porque sus méritos pago! ¿Cómo tan presto te olvidas, gran señor, de que te he dado mi voluntad? ¡Alma y vida! Si yo con Friso me caso, sabe que pobre no hay que haya aborrecido tanto. Sabiendo que este es mi gusto, ¿cómo podrás excusarlo? En decir que mi rey te pide día ahora que yo te encargo. Cuando has respondido al rey, escuché, dueño tirano. Pues señor, muy bien, mi dueño, ¿qué culpa tienen mis hados? No lo estimo, así a la vez me excusaste de confesarlo. Luego con esta disculpa, bien, de tus ojos me aparto. Tú verás la estimación que hago de este desengaño. Yo sabré morir sintiendo. Vivir, sabré yo, olvidando. Yo aborreciendo vivir. Yo padecer amando. Licas eso. Amor es esto. A matar muriendo, vago. Lidia, Astrea, ¿esto es amor? Vamos a morir llorando. Grande pensamiento mío, ya estamos solos los dos. Hablemos claro yo y vos, pues solo de vos. Confío. ¿Tu albedrío es albedrío libre o esclavo? ¿Qué acción, qué dominio o elección tienes sobre tu fortuna si solo te salga de una para darte otra prisión? ¿Quién de ti fía?
¿Quién de ti no huye? ¿Quién a quedarse ya no se dispone? ¿Quién contigo sus cuentas no concluye? Oh, guerra, tu fiereza se compone de todo cuanto la armonía destruye. Enciende tus traiciones y mentiras. ¿De qué sirven tus furias y tus iras? Babilonia, república eminente que al orbe empinas desafiar la frente, siendo jónica y dórica columna del cóncavo palacio de la luna, donde colocados tus pensiles al cielo se han llevado los adiles, y con sus flores bellas a rayos se equivocan las estrellas. Que vengo a ser tu invicto rey, no dudo. Con tu liberación yo te saludo como ya corte mía. Salve, pues, oh confusa monarquía, herencia de Irene, mi muerta madre, e injusta cárcel de mi vivo padre. ¡Libertad de edad y desengaños de que hay mucho valor en pocos años! Señor, esa admirable ciudad que ves, de gente innumerable capaz ha sido, o ya propia, o ya extraña. Y si dejas cubrirse la campaña de la gran hueste suya, es fuerza que tu ejército destruya. Si por asalto quieres conquistarla, es razón que consideres cuánto estarán seguros en la grande eminencia de sus muros. Y así el mejor acuerdo, el mejor medio, sitiándola, es tomarlo por asedio. En todo ilustre Anteo, tu voto he de seguir. Pero, ¿qué veo? Un hombre desde aquella torre, por una claraboya de ella, al campo se descuelga. El hino ya que de la reja cuelga, al hombre va faltando y se viene a la tierra despeñando. Precipitado anhelo de desesperación. ¡Válgame el cielo! Ya puesto en pie camina, haciendo desperdicio de la rubí. ¡Hacia nosotros viene! Sin duda que el vino nos trae. ¿Dónde entre tropas tantas vuestro príncipe está? Puesto a tus plantas, señor y padre mío. Sin alma, sin acción, sin albedrío, porque absorto, confuso y elevado el mente de esta suerte, me ha dejado. Una y mil veces sea feliz, hijo, el día en que te vea la fortuna entre mis brazos. ¡Lazos de amor! ¡Ni nudos y no lazos! Pues que la muerte al vernos no podrá separarnos sin romperlos. Esta torre estaba preso. Tu gente mil que se acercaba al muro. Y Lima sorda de la reja fue, no sé, sin mano. No sé ni qué. Por ella me arrojaba. De mi promesa ya desobligado, solo para avisarte que pues eres Adonis. No seas mártir. Libre estoy, que es el fin que has pretendido. No el ejército marche que has traído. Príncipe joven, que al cerrarte vienes donde el sepulcro de tu padre tienes. ¿Cómo si darle intentas la libertad, sin dársela te ausentas? Como
ya se la he dado, que para eso bastó el haber llegado. Y como he conseguido el fin, ya que a tu patria me ha traído, volverme pretendía porque desprecio del vencer te hacía. ¿Cómo si en esa torre de infelices prisiones ya se osadamente dices que libertad te has dado al barbarismo? ¿Quieres ver cómo? ¡Sí! ¡Y al barbarismo! ¡Libre estoy! Pudieron mis blasones quebrar de la torre las prisiones. Yo me alegro de verte libre para prenderte segunda vez, para que mi albedrío tenga más que vencer, que en fin. ¡Es mío! ¡Pues esto te provoca, viste! ¡Toma el arma! ¡Al arma, puta! A perro viejo no hay pistus, hay un proverbio que dice. Y yo acá también lo digo, puesto que soy perro viejo. Sin ser pescador, apenas vi que andaba el río revuelto cuando dije, ¡la ganancia es mía! ¿Qué hago? Tomo y vengo y rompo aquesta cadena de hijo y de madre huyendo, que es tan malo uno como otra. Pasarme a otra tierra quiero. En tierra propia y ajena todos somos extranjeros. Ay, feliz de mí. ¡Paredme, cielos! ¡Qué presto has acabado, fortuna, con mi vida y con mis hechos! Los hados me amenazaron y se han cumplido. ¡Viva Libia! ¡Viva Siria, libre del yugo violento! ¿Qué es vivir? ¿Por qué vivir? ¿Qué es la vida si yo muero? ¿Qué sonidos de prisiones se mezclan con estruendos? ¿Qué quieres, menor de mí, de sangre rostro cubierto? ¿Qué quieres, niño, de semblante tan pálido y más lento? ¿Qué quieres, niñas, que vienes a afligirme, triste y preso, rodeado por tus barcelas? Pegados estáis, pues muero pedazos del corazón arrancándome del pecho. Ya, y veo, hoy me desvanezco.